Fáilte thnáis go hainge go chomhrá le Ógie séasúr dó I ggófort le Foras na Gaeilge. Lom inniuh há fear ildánach agus dána uaireanta agus réimse leathan in saoil an ir imach ar fé láthair. Bhí sé gobar I mórán postanna de friúla ar an telefís go mórmhór bheith cheathanna go hainge mar láthróir telefíse agus láthróir aimsire. Pleanálaí tangan agus inis tuigim gur go bhfuil tú gobar in snimeán chumarsáide a ríist hIrial bhfuil? Í sin Ógie, ha mé mar géan de gachtain eile ní méid na bhéin obair réachar na déanta. Agus gan dát Irial Ó Ceallaigh ó Raing ó Gónach hálum agus bheith ádaithna a gcuibh ar Irial chumá ar nú mar áránní seanós den giad scoch agus ní mis bháin a thar an túram san ach aitheanta ag sanolaithe móra na háráníochta ar nú sin iad moltóirí chuirní riada mar bhfuil go leor dúis na bantamach a gIrial le Tá droch moltóirí a gcóirní riada le blianta fáilte is. A bhreacht tú ót an trachtas am líon hIrial? Oh, sure, stad. Huh? I think gur sort slate sin dod héal, deir am going am héin ha beidir dahad ar achtas fágacum. Agus gach blian beidir go troch a náí fágacum. Troch a hócht. So chaim mé blian am héal. Nada mé géanaar achtas a going am blian gaiilearna ach socha go méid am blian in íag. Le cúna té. So luig mé san gur pleanálaí tangan tú. Nis ha beagán arólas a gom meallar an pleanáil tangan ach ní bheith annach chuid arólas gom. So chud don tain ná bhfuil go bhfuil an téirme arólas acha agus ná bhfuil mórán eile arólas acha agus úlamsa. Cad atá gceist le pleanáil tangan a dús báras acha? Yeah, well, Gramagat Ógie ar dús so chuir a hart am stocha pleanálaí tanga a mé níag stoppa ó saoir na bíon sicatin ar bhog mé go dtí bell firste. Is próséis nua há gceist agus den chiadúir a riamh stocha hámid dis riam ar cadhí tastal a bhaint na Gaeltachta. So dénach survey in ngach Gaeltach sa tír, cuimseach go leabhar, beag nach gach duine sna Gaeltachtaí chuch neart ceisnartha faoi cadhí tastal bhach an Gaeltachta chumad beo an Ghaeilge agus cadhí na servísí sa réile bhí tastal bhach. Chuch boséad ar fáil dus na pleanálathe tangan a bhí ag obair faoi steward drámanna difriúd ach báir difriúd agus há set up difriúd an ngach Gaeltach. Agus bríonn siad an son chun na bearta a chuch I bhaim bunathe ar na survéna. Leis ag úsáid an boséad agus iad hain agus achhaning ó agrasí stáis chun na bearta sin a chur a bhaim. Is rud a úntacha, den giad ó riamh stocha ní rámar ag bra ar pleanan a bhí déantamach ag an rialtas agus ag an ráing agus na docrochtaí a bhí an son de blianta agus háan son na gcónaí a fémar ag obair ón món a níos den giad ó riamh fáil tuairimí maint na Gaeltachta agus géar na tuairimí sin a chur a bhaim. So há gaibrú go maileis in annach chud áitne stocha os na cruinnithe bhí going mar pleanálathe tanga. An rud a bhí feicling ná gur bhfuil docrochtaí difriúda ngach Gaeltach, go bhfuil rudaí maithe difriúda a tarlú ngach Gaeltach agus go bhfuil rudaí difriúda ag tastáil ó ngach Gaeltach chun na faibanna sin a réitú. So sa ráing is tócha agus sa tanafóba sa ráing ach go háirithe is tócha nic mar tíhíocht ach má hainte dí dún an gáil ní réon aibreá a tíhíocht. Aspa a daoine athá an son anna chuid is na Gaelgóirí agus na daoine óga le Gaeilge na fágan chun mútóireacht dhéanamh im lá cléanú Abu Dhabi. Five difriúda going sa ha daoine óga mútóirí den daoine ilte ag gír a bogasteachtaí náis agus ní déon áit anhó. So bhí sé sin anna haimú, so brehan sé an áit na bhfuilintú ach den giad ó riamh is rud úntacha go bhfuil mar ag aisteach le maidin na háite faois na pleanna agus go bhfuil takeíocht ó hebh duine a há fostathe nó daoine há fostas náid agus achhainaí stáis agus fiúán an boséad a háig an pleanálaí tanga
chun cabhrú le maint na háite na bearta sin a chur bhain. So dá métha chur spruc nó aim amháin ginerálte leis an beanáil tangan is socha ón méid tháráta go san bheitha ag crothú nó a tógan bán agar chun gombeach an tanga ábalta feimú ar bhán phobal, inne? Sinné, yeah, agus tú lonathe sa phobal. So ní féidir rá go mar déanamh rud amháin, bhí stom dachad bearta gomsa don phlean in Gaeltacht na Néise. So bheith déanamh anna chuid bheith cúpla céad euro an dal an sá cúpla céad euro dar an súd. Is dócha i dachas sin rud olbhór bhí ar siúla gomsa gobar leis na scolanna an sá. Tá sé chó deachar tuigeann tú héin mar bhún teoir ach bhain ní ár chun rudaí a dhéanamh leis na páistí. Tá sé chó deachar airgad ár ón scáil agus ón péadram a géar taú leat. Bhí marna an son chun rud mútóirí nó péidir na bhí géar mútóir nó príomhide rudaí a chur bhaim go cúpla pingin a goibh seo cúpla pingin. Má bhfuh yoga dhéanamh trí ghaiding nó campa sport a thosnú nó mútóirí áráníochta agus ceol thógan isteachtaí an scáil dhéanamh mar. Agus dhéanamh go deas ciúna chun go mbeadh na mútóirí a gceannas ar pe rud a bhí ar siúla cúpla bhí an takeíocht ann agus dá mar rud ag ar takeíocht stáit a tá stáit bhí mar ann chun cabhrú lo chuir isteach ar deonta sí srúla. Agus cad é stad na Gaeilge roing fé láthair an dóla a measc meas na hóiges ó go háirithe ar mís daine idir 3 bliana déag agus 8 bliana déag. Tá mar níos fearna na Gaeltacht eile. Ní dóna go réon Gaeltacht ag feabhsú mar há. Bhí sé sin arálas a going riamh. Ní éireann go bhfuil stad na Gaeilge le ní bheith an Ghaeilge cho láidir an sáis mar bheith an áitne mar counter an nidá an áitna nó an gáil hIrial an san sa Gaeltacht ach há an táling leis na príomhidí agus leis na báir a há going in san ghábhanscáil sa chaláiste agus sa bheánscáil an sa agus hála blianta beaga há fáib an olbhór chu an Gaeltacht eile há príomhidí an nach chun mór an saim chun Gaeilge churchan ceann há just fáib an a chu le ibricha há na ibricha tiism so níl siad háit na hachbaní chun chun scolann na nua a thógant nó achfaní breise nó agus is sochad de chairigh polisathe eile an stáit leis sin le blianta beaga nuas agus há difríocht ann na teachtain mór de dachas de rein blianta nuas buach sa dtí níos nó achfaní ann an Gaeilge churchan ceann go stig san scolanna a há an táling an sa há príomhidí úntacha going chomá a há déanamh anna íirecht leis an Gaeilge churchan ceann agus an cultúr churchan ceann agus an tuiscin sin ann ní ó díoch rang an na gramadaí a dhéanamh leis na páistí chun feabhas chur go Gaeilge ach ba chóir an Gaeilge chur fádó taobh mó den seamaranga. So anna chud trasna bhí mar gagrú trasnaí be firiste anna chud gentó bhí mar leabhart faoi sport agus yoga agus cluichí ficheile agus áráníocht agus gach gnéad an cultúr churchan ceann trí Gaeilge taobh mó den seamaranga. Agus tá sé sinna cabhrú go mór cí anna chud leads ógan is agus bheití sé leabhart an cím na lads óga 7-8 mar le tú héine de 3-7 há níos mú measa chuir an Gaeilge is dóil man is ná mar a bhí san níos chrúpa going. I think gur chaile marna begáín den measa an Gaeilge idir 3-8. Mar nach rééis siad a feiscin ach stig sa seamaranga, agus ní raibh an Gaeilge feiscin taobh muide sin seachas roinnt daoine á túla a chuir an telefís agus idir an drám a bhí go níos céanna lingus was lech beerde le Gaeilge nó beerde don chud is smoothie an. So an go se sinnig gaharú. An gohúntaach sin the normalization den Gaeilge. Mar is caiinlam sé sin fá san níos go an lún is dócha bhí ní raibh mé cinna nadidir an measan focail cartach ach bhí cléanna going leis an méle fá san níos ach úntaach an rud go bhfuil sé sin a gaharú inis. agus an rud eile ógaí ná just agus caafar éiste seo chomá is Gaeltacht sin annach daine ní bogisteach tin counter seo ón déh móla blianta beag an os agus ní drochra é sin. Mar an rud a déanta ná cé nach chuil Gaeilge ag na tiismóirí há bácad an Gaeilge. Saimecha agus ha mé anna oscailte sa mar fróiste chu daine chun measa éirí chuin nua a bogisteach.
sanna chóirúil. Agus dá bhar sin na páistí ag na daine sin Anaheim Costa Gailing, agus beidir nach bhfuil focail gaiine tismóireach Anna Gailing ag na páistí, mar has sé dul siad an córas a dachar seo a díoch go húnt go gain, gus has sé teachtamach mar árán he seanós cé nach bhfuil focail gailing ag na tismóirí. Tás úntaach an rud é sin chomá. Gohúntaach é sin a chluisiint agus an áráníoch chumáthair nó agus tugad bunchlach an a bhá doinge is tóch fás níos ar dúis Somála agus an sanna dul ar scoil chumá a bhanscoil agus a bheán scoil agus is úntaach é sin a ghrachtan bhfuil sé bhfuil bán fós féig Somála. Luigh tú béal first an son gur chuig sé bhar tros an son leis an scoil go dtí béal firste agus dhéon tú an cinenne saoir se caite nach bogad go béal firste. Na ní héin strán séir tú I béal firste mar gur is as béal firste do cheannathar nach agus chás de bmhathair níos tógacha I béal firste agus bhí churamach agat ar náit is tócha ar chuúta an réchar. Ja, bhfuil go háir deisceart na háite agus beáín íorthar na háite. Is tócha níos ha mé ar dhéisceart na cathrach agus in iorthar na cathrach níos múna aon áit eile. So mín den dí darúidir sin ar bheal firste. Ní bháin go bhfuil ceire chuid, tá hampel 7 déag I béal firste agus bróiste bheal go nach háid. Fiúháin san éarthar ceann chuid counter san éarthar annach chuid countercha difriúla sa deisceart. San éarthar ní an éarthar mar cheapá áit na difriúla san éarthar chumá déting trí nó ceire áit a luúin son agus ní bheith cheanna ag drám amháin ar an drám eile. Próistí bega a catí agus a mechan scuilt sin ó héamh religiúnta ó héamh scuilt religiúnta a bheitán nó ní bheith cheanna ar chéile. An split religiún de ann agus ní sinna gomeachta éon áit. Ach tá bhí stig den an son más cat go chuin iarthar na cathrach. Is beg go bhfuil mór an aithne agat ar ghaoine in iarthar na cathrach agus in eisceart na cathrach. An son an príomhrád a chéim na réanta seo ná an difriocht idir nós leachma agus níos leachma. Go háirithe in iarthar na cathrach. Tá dailt albór an son a fás a gcónaí idir an ísleachma agus an ósleachma in iarthar bheal firste. Is tócha tá sé sin feice going sa foireann chomá san iarthar CLG a bunathe. Yes, bhí me chun ceiste chuirt mé sin bhí tú páirteach nó bhunaigh tú nach Well, bhunaigh chuir amach tweet Dave McGreevy Carmór manis agus Richard Maguire Bert Caro ar bheal firste bud amach tweet agus na Anaheim a gom san ná in clubban a bhhanú go háir clubban a gailing a blianta agus bheith páirteach nó so dóras gomeach Anaheim a gom gur mas muoine bheith bogadí bheal firste péisce éis so chuma cho fadal but bhí 6 going out on toast agus buchas a dia is daine lenach a buineh agus daine le anna hiiscint ar an áit a bhí ionta. Agus as ar bhéal first a dóibh an éiriil. Seachas mé héin mission tendana nach chun áit dóban. Á sé sin le goach going nach haimpel 8 déag ar an báir den is le ceire fáchastí déag há haimpel 7 lads páirteach an san rud a bhrúaráig. Bhí sé sinna tastáil go géirógaí mar dása mar chó tapig sin há níos mú ná 3 chiad agus ní a bhéon club CAG an iarthar bhéal first a ribh sin. Bhí count a short strand dí roiint blianta in County Belg agus an son bhí ceann eile ans na 7 ach ní raibh ó hin. Is tócha ha marna difriúil chomá like hanna lads on short strand na Catholic de tará an náisiún hen ar bheith firste. Siad san sin an tráid gear ach tá siad san dóid le club eile. So really ha míadna a díú isteach ar an ósleachma protestúnach don chud asú. Ní mí díirthe, but sin an dramá iníag techt agus Catholic a háníag boga isteachtaí ar na cathrach nó beidir díirech ó yes. Like áitin in ar na cathrach agus ní tú really in ar na cathrach in eisceart, Ormo Road agus
ana chud dads in Ravenhill Road chomán iescart na car ana chud Catholic go bogisteach an son agus tí iarthar na carach é héin. A demographic shift allmhór an son. Go háirithe snáitne ina bhfuil an meánach ina ósalaach má lánatha ana chud agus cad is cúis leis an Price tííochta agus an caiidán tííochta. An caiidán tííochta níos fearr sa deisceart agus an iarthar na carach. An price níos ísle in iarthar na carach ná deisceart na carach. Sin an ósalaach mar géan le blá clia, deisceart na carach. Agus is tócha háin, obviously, docrochtaí bogisteach an iarthar bheith first mas Catholic a chósustí cúpla bliana áim. Níle docrochtaí céine sin ann is mar a bhí. Sa háradí gathú an ar an dá. A rís ná hatú is muoine bhar náitna bhfuil an ósalaach ma ní tú a caint faoi áitna leis an ísalaach ma a réachar an son. Sin na histáta na gítha an goram agus an darag agus an bán is tócha. Tréan. Ná há sé sinna gathú chumá thráint timróí an áit sin agus ar an Catholic gine bogisteach agus pósa isteach na háitna sin. So há sé le feiscint. But máud. Agus cad is anam don glob bunaithe. So go hifigiúil CLG ar bhfuil firste agus East Belfast J. Bhí orring a bheith cuairmach gan áras had trí hanga de friúd go. An Ghaeilling Bearda agus Olnish a gaig. An téna chlób le Ulster Scots mar hanga ifigiúil. But is tócha bhí mar a gír a clíomh. Bhí orring a bheith cuairmach ar dós nar bhaí mar sin héin tócha. So an bhí orring sin héine oscail de drám protestúnach mar ní réon fointe ará go bhfuil tú mar seirbhís peblií i de cheantar agus common sport peblií mana bhfuil daine ón geantar i de chlób. Sin ibre a héan. So chuna sin dhéana a bhí orring rudaí ahrú haimpel. Ní raibh an Ghaeilling cho feicáilach sin sa tús a chanach a Ghaeilling sa chlób. Beg chlób beg fórnach a Ghaeilling dul an park an blian seos fórum. Agus há rang an a Ghaeilling ar siúr ag lads anach da had trocha héan a gomsa da céadína duna rang an a Ghaeillinge. So anna bhéimar, but díl se an go feicáilach agus bhí mar a clí le an políocht a bhí buna haimpel ar an Good Friday Agreement, GFA. So mar chuide sin bhí mar a cappa há trí hanga ifigiúil sa sé chunta, so caafar clíide sin. But is das an ruda, há ifigí cultúra going agus déanamídíireacht an náda church an ceing in Ashley gur féidling agus sé insa múl chum déir mo gcóí le lads hí na táhairt meach faoi. Because it's féidir, look, it's féidling léir gáir faoi nó péród a sé déanta go heanna. Ach déirm se gcóí am héin, de cá daine á labhairt, agus há anna haimid daine á túla ann, agus déir daine an sundam nílach fáin giad nó 1.8 fáin giad an déanra labhairt antanga. Ach sé déir sinna mé céanas bhíon labhairt Ghaeilling, labhairt na Ghaeillinge agus sé Ghaeilling na ringe go thomláin de friúd ó éin brodéile má hat a géarrá go díocht dialect ann. Stéit mí rá bhfuil cén fág go maithe labhairt Ghaeilling na ringe. Ghaeilling ghaiteach na néise. So bhí sé sin saimúil, but bhí orring a bheith cuairmach chun rud mar seo bhánú. Ní raibh se chun a bheith éasca agus bhí bhuaing gach duine thógan léing in iarthar bheith firste. An há sé sin déanta an chud is mú. Bhí anach chud feiban ag Linde chum maithe Linde Irvine Port sa chlub mar Uachtarán, agus a Linde go húntaach. Ba sé sin tuiscinnach faoi chunas bheith cuairmach rudí mar seo bhanú, mar bhí anach chud feiban ag siúd nar hosting siad leis na rang an na Ghaeilling an son in iarthar na carach. I mean, díreach trasna ó ceann áras an UVF. Díreach trasna oig. Agus bhí anach chud bagartí foiite ag siúd. I think he had been about anach chuid. Here na da níos meastan sin héin an bhí feiban going héin agus há fós, cúpla knuckle draggers ach nócha fá géad an déanra tagan siad an son an bhí sisirá bheith anach chuid áras ar siúd si is forward na sráid in léir bheith first le Ghaeilling orthe. Ach an is cín tú lads le Ghaeilling an nacháid agus rudí thuras agus níos Belfast mission agus mar géan a linge bhí feiban ná an tús le daine leis an gír siúr haimpin háite a chu sé sin me dair níos fear gach cúpla mí.
As kun cén tanna bhechar an glob in san Olanéisnú san Ulster Star. Díoch mar an ggéana. East Belfast GA, ne? Yeah, the ish catisteach. The hard to freak the but you know, death harog or ruddy on ganu to the how. Mar ggéana is an hour vi ag Nicholas McCrae, you know, ske the vical. You know, an slí raibh gachar scrite in guiding na ringe seachas in guiding Kaidá. Tá sé díoch mar ggéana sin, and it's brálam sé sin, so you know. So the hustle me to go now. Bhín rud céanna feice gomsan tá agus bhí anna bheasa ar go níos stuff. Agus sin anna haí a thugta le go bhfuil firste. Sin é like on Club Mastro going, you know, le chéile together, the gither. So sé díoch mar scéad de bhicil leis sin ghailing I scriteach mar dhearthaid. Agus an saoir sechat buíoch an club a bheith. Sin é. Agus gona sí áirigh live ins na cluichí agus sa tránú sanú a raibhéint sraithe réachar an fé na cúnsí. Bhí is míúd go raibh mar bunathe agus fuireann Corchan Páirce agus GA Kit again agus gachardíocha leis stig de 6 seachtaí is dom. Sinnéocht. Stop Ógie. Here and down. Bhí sé anna haimúdó an rud a bunú agus Páirc all an chiad cruniú a bhí going bhíoring do seachtaí scoil haime sí honile an son na dúscut na carach mar níor bhéin áid ar fáil. Bhí mar le búla in áháin a chuir stop mar chuig na paraflags a mó tep mud an áit. Ní rééis a bhíoring. Ní cheartúing a bheith gárach. Tá riire an. No, well, I don't know. Bogarty, agus an target the value. But Luig to Cooper Bogarty and son, vai ha better Cursius Moss Fader, Ianas like stocha Cadavigish. I thought him thinking Cataragot and son. Stocha on Rod Ken and Phil O'Her that no border in the Irish Sea, you know. Agus mar again le Donald Trump. Leis an séú lá de anger. You know, cad is breed a boggart. My yearn to the negant, Kahamid rather stopper by all means necessary. No, Kafre show stopper, Kahamid. You know, Katar August. Now, on Drow me figure in Irvel first in the Politor near Ein Ibeco. But you know, key me there Twitter agus Facebook, will boggarty attack and tamar fagus, we boggarty, and we boomy folk agus ruddy machine. But then Hudges Moo is dear boggarty a Adina egg rágur chóir stop a churling nu ha bratha seach nu ha bagartí a tacht, but take a mead na gama no knife on giad of shoes. Agus fiú an rud leis na bóí is bagart vigin son, I mean níor áidir chun play as go riamh. Agus fágach bóma ag an globna. Fágach cúpla bóma ag an glob, yeah. Chear na lads. So hála sé sin, but I mean raibh sé le feiscint ar an gear gur raibh sé nó búma féin gear bheann nó cad a bheann. Well, I mean the hamáin na lads a bháda leis na bóma ar an gear. In ag an PSNI an áit a rúna síos den ihe is léir nach raibh gach bóma fuitico bhí roint fáca, you know. But bhí bagartí eile an tamar fadas, but ní amar géir leabhart faoi mar hamar géir dína bhealad í náit. Agus chomáile sin an aibehan sonda seo bagart a tacht ó rinne a bháin. Is léir gur duine bháin a bhíon son leis na bómaid the lone wolves. But I mean nóch knife an géad an déanam ní réon aibehan. Agus má hosníonn tú a caint faoi bagartí, is má hosníonn tú like damarad ag gur ágamar an fárc sin nar a hála sé sin. You know, bechan rud céine is táirú sa chiad fárc eile. So just ní bacan tú leis, ní thugann tú éon sign chur mar amach prestratas an mar sin agus is dólam gur botúna bhíon son. You should ceartúin just scoile leis gan éon rá leanáring agus stopping rudí seo. An há sé sin tréis táirú inis le cúpla mí a gachard ciúna síos. Agus cúna dé ní bheith géon aiban a going blion seóing ach na rid. Agus bhfuil tréála ar bunaga fé láthair nó bhfuil na cluichí tosnathe ó chuig go fóil nó bhfuil rudí fós. Mar an ggéil leis sin éisceart, yeah, sure, is agus trocha dó chunta hás CRG, so déanam mí gachard le chéile, so go dtí go bhfuil an cuman loch le scail sásta dulchan cain in ach
chunta sa nidán sa tír ní bheith mé dul né ná mar céile gachtain eile is. Agus ón action pick a chur mé sos ar na mion ó síalta dítain san a tú gimmert san mar lethasí lár bhfuil? Pe áit ógaí gur féadlumm ag an níos seo. Pe áit a chuirtar me. Well an gcéad féin bhí annach lads nuas, so há lads ná imar riamh, há imróirí hacha againn agus lads, a há a gimmert is sa chiad éireann. Há chuige fan géad an glob seo is lads ná imar CLG ó bhíidir 8 ar a leid agus cehrúd an glob níor imríad a riamh. A cha annachholach an ceang denta. Go háir is a fel 8 san amán chumá, dhearach annach a daine go gafar, cumán a bheith a lábh ís dat chun a bheith a imáni má, but há annach a lads tachan ceang úntach dhéanamh. So há duine bert bheith níos fearna mé héin beag nach faoin drá seo, a há díoch tréis cumán a fugustos agus an bblion se choing. Well há an tarna ar an tosna hena féin, beag beidir an 3 ar na máíocht a going. Agus annach chud lads bheith lán ábalt ná má áis a hógan. Bear lomsa bheith gaibrú ná te fír. Dus na scenes nuair an déir blian a níos múna inar deile. Ach is doch réit an doch an ceanga há denta. Bhómar cléthe bháin an is im léana. But bhí annach an ceanga á dhéanamh ribh sin. Chaile mar gach cléthe go tús, mar léasa. Mar a hálíonn. Mar a hála lena gail ógan ar hasníidir ach an tarna bblion bhódar gach cléthe. Na maná mar an ggéanamh is doch réit an obair bhí denta leis an comógaíocht. An chiad trená comógaíocht in ar réon dana gain. Agus bhí cethir a bhí gimmert rugby, tháinig chun peile immert. Agus thug mar héad agus ceannas lads cumán dóibh. An hasníidir gimmert an giadúir cethir chu. An san dá sé sin agus an chiad cléthe bhí a gain in ag Ballygalligat nu dra mar sin. Ha mar na gimmert in a gúnta an dún. Din dín dearú go bhfuil ar bheith first a gúnta an dún. Níl sin éintrum. Tuigim. Chaile mar 9 3 in ag puinte bháin is chiad clé ógéachta. An san sa tarna clé comógéachta beáin níos fearr, bhfuair mar cúpla cúil. Agus na stop mis bheith páirteló bhí fuair an banistíochta go faoin drá sin. I think gur bhódar an cóig cléthe déirnach a bhíá. Thugad ar léas dus na fónacha eile is na cléthe déirnacha. So is doch réit an tachan ceang bhí déanta leis. Hanna féin há an chiad imróir comógaíochta a gimmert a cúnta an dún, ar be sí gimmert an bhíon seo chuna dé, há sé ar an panéil an is. So há annachholach an ceang déanta, but mar survey olbhór ar an éireann an son míohin mar chud an plan 3 bliana a chuirla chéile agus forward an éireann, níl Simeacha dulchan ceann ar a bór. Ní mór an Simeacha. Tá bhtha cultúr athrú, tá bhtha goach crack a bant leis, tá bhtha goach club bunathe ann agus láidre le fréamhacha láidre sa gauntar. Agus há siad a ggéire goach na fórnacha faoís gur amach an páirc a chorós go bh réig le dul le fórnacha faoís in is nóir go bhfuil cad againn eile. So ní mór an saim, há mar difriúil ó club an eile mar sin. I gcónaí ar na lads, há mar fuair an CLG a bheith mó an Abu Dhabi nó an Astráil a choid lona sa tíir seo. A crack is na dí réon óga going fós, so is lads idir 2 agus 3 8 fan géad an glob. Dína óga profisiúnta. Ná ahró sé sin, but faoi láthir is just piece of crack. Gur mí sios le fréamh ná am líana. But ní mór an saim againn rodí a bhóchant. It's just club má a bhanú agus. Anna bhéim chumá ar chluí thó síalta agus annach chud gerán faoi clubbanna eile a bhí có go háirithe lads a chágan CLG nuair a bhí idir 8 agus seo fáid bolbhú leis an CLG. Tá mí díirithe ag leibhéad an chunta ha mí díirithe ar All-Ireland bhóchant. Ag leibhéad an club ha mí díirithe ar an chunta a bhóchant, nó dul suas tí sin sinú péire. Ach ha darú denta going ar nócha náid fá an giad is lads a thos nóig amach a gimmert faoi sé. And then ha leach cailte faoi ceithreaigh faoi cóideag. Ha fethe fá an giad cailte faoi 8. And ha 8 fá an giad, ha nócha fá an giad fág an son.
nar hagan tú sa sínstrig agus na figurí sin níos measa nar íchan tú na maná. Now ní sé sin ceart like há 5 aside go the soccer agus fit that soccer immert nu basketball nu ledóg nu snáv nu athletics íanamh ein áit ein am ach ní féidir sin íanamh le amáníocht agus pell. Agus há mí gé sin ahrú chumach chun gomach spás an so be gan bhéh mar chléí hóisiíalta níos an bhíon chuin. So cléí de riine há tasnúach há Mothers and Others League sa séchúnta ar mé first péisce. Agus há an háir trocha cóig an éar bhil first be míid be ganna fáirting de sin chumá. Cosú leis an reachtas. Yeah, another thing guide on. Don't go and guide on these stores than hard going. Agus so hatu leanún raige planála stocha planálaí cultúr agus tangan tú is stocha in fé animile beidir inis mé firste. Yeah, stocha det ará, yeah. So an taihí sin tógam ón nach eisteach an rud agus túrá sin an taihí tógam ón planáiltanga agus chura isteachchan san glob. Bheith anna bhéim a going ar na buil agus cadá tasaros na buil bín annachchud crinethe going annachchud workshops. Deirtar a gcónaí ag leibhéad an báhard níl sé táchtach na smuointíá goinge ní léon tácht bhaintlo. A mí ggéir smuointí agus foiinemh ádos na gná buil. An rud brúch an ceang. Agri chéin lethach amach samach. Agus stocha gur bhagtú dí béil firste le séir ar a seoireach déana stólam nach Well, ha me gobar inis stocha ha me gobar leis an telefísin is ríist agus bhí mé tosna gobar saoil an Gailinge mé firste chumá. Bheith anna haime gom níos smú dhéanamh an son agus tá méid cúpla le bhí dhéanamh, but obviously le COVID ag scachart tá sé deachar faoi láthair. So a cúpla chlár tacht an saoir seo agus déanamh roinnt le TG Carrigs deasan rud é sin ach an príomhrad ná a bheith sáte ná saoil na Gailinge sa séchúnta. Nar bhí a tógan na lads ó bbliana cethir ón Ryan sustí bell firste éaring a gcónaí Ihir bhil firste agus well is toch na séchúnta iad a lig agus gaiilh nééis an dá a tíir na bhfuil an Gailing fás. Agus socha is ruidir bhí me fálam cén fá. Na fáib na seos na gaiilh eile agus te mí stairt faoi sin den lá cén fá go na Gailing a fás ná. Cha iad na rudí maithe á siúd. Agus cían tú sin a rís bhí me caiint faoi Linda Irvine an son aithna níos fearcóir go mar Linda le blian an os. Agus díreach inistam an san beidir mar níl mór an rólas gomsa fé chósaí well cumádam súil ar chósaí ó thuig ach ní cumádam súil géir ar. Linda Irvine is éintachtóirí ba? Ómach smach, agus presbytéireach. Agus lán díorthe ar sin ach an tuiscinnte há céir an Gailing ná gur bhí an Gailing nó Gaelic a bhí ag annachchuid is na Flandála nuair tháinig ar dús tangan na háite chomá agus mar sin níor thuig sí cén fá meach na dídseóirí go thomláin ina cuine. Níor dhéann sé aon cíalte nuair thosna sí léamh. Obviously, has she post le fearbh anhaim a guess a choultúir agus a Gailing chomá. Agus níine, den díine deú go just díine sin ar fád agus bí go deasta díine go díine go deasta leatsa. Is sin a tháinig an saim sa Gailing agus son is gníomhar í chomá. So bhí bhtha an Gailing a thógant. Chomá lei sin is ban ceann dánacha agus is mála mé sin. An ní éis sí géire na maná ceann dána. Ráda mí adógaí. Sóchan rud a thorna, bhí se sáte in sé na níomhseóirí inar bhil firste íse leach mod an chuid is mó
sáte sa follatíocht. Agus is tóchan rud a hána nuair bhí na ládrá le nó ná déine seo bhí si gír féisce agus sinna dhéon si agus chur amach chur an East Belfast mission amach nó Torres sin an agriocht na bhfuil linde ag obair Torres a sé teibistigh an East Belfast mission a lonathe I mean I lár ar firste Newton Aird Road a dír trasna ó ceann áras na báis and a sé doch réite an slí go bhfuil trééis meo na frotastúnig san áit athhrú le bliana nuas ó bheith like há príomhrad ice if héan is cad as a hána do anam ó annachid anam nach an son ón Albing agus ón túisceart as go háir ón Albing cén ciad a hála de anam if héan agus cén ciad a hála de áit so cé go bhfuil tú nuair bheith firste há forhór is na próistí agus na log anam nach tagann siad an Gailing so díann si ar sinar dús agus san tugann si stair na Gailing a hób bheit chena haim a gomsan son chumá tar stair na Gailing a do ghanégint agus be saim a cos a Gailing agus an son hana hachpaní ar fáchant an amach agus an Gailing a lauert it's just an saim sin a spraga i roint níine an há sé sin déanta chun son an had job út chana ciata inis a déanamh na rangana istigh in Torres an níl tú díirithe ar an raban do chun tús ha tú díirithe ar cúpla anamokul conas halórá agus slá an rudí há tastábh gach lá so sé just sé normal istigh agus so há cúpla rud a tacht chun chuing wood is tócha ag an cúpla míana ar an telefísnú ar an radio nó ach ní féling labhart míall ar go fóil ach be mí de cumáid súlamach agus thásúla gom go nairóigh leis an glob im líana péúir thosóig na cluichí ní lis a goin go fóil is tócha ní bhfuair mar seans labhart fé cuasaí COVID agus tócha gachtain ar bréan de bheith heart fé cuasaí COVID fé láthair ach gur míle maithagat Irial as an támach ar le héamh chun a bheith labhart amanta ar an bad chéile agus gur míle buchas chomá le Forras na Gaeilge ar nó mar gan Forras na Gaeilge ní bheith mí stáilbailte an padchéile seo a dhéine. Agus go dtíon chiaadúir eile a cháirde beag eile lam an taimte chuing agus clíimiid sibh an son. Slán go fóil?